kondisi cuaca di tempat kami sudah lumayan aman. Tidak seperti sejam yang lalu, hujannya bukan lumayan lagi, memang sangat deras, disertai angin kencang juga sampai atap rumah kita berderit-derit seperti itu. Bahkan ada yang lepas dari pegangannya, tapi tidak sampai ada yang berterbangan sengnya. Nah, pastinya keadaan seperti ini membuat kita ketakutan juga, karena pengalaman beberapa waktu yang lalu di daerah kita ini juga terjadi angin puting beliung yang sampai merubuhkan beberapa rumah Batak maupun rumah masyarakat di sekitar sini. Nah, saking derasnya tadi bahkan sampai listrik padam, tapi sekarang sudah menyala kembali. Kalau untuk jalanan lintas sendiri lumayan aman, kita jauh dari risiko longsor ataupun tanah amblas seperti itu.